Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana min warasati ulama'ina wa allafa baina qulubina fa asbahna ikhwana. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala man dama manhajuhul qawim wastaqama ala hudam min rabbih wa siratihil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Faqad qala Allah Ta'ala fi muhkami tanzilihil karimil aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa yundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La khala wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala wa 'izza, para alim ulama, para kiai, wa nakhus bidzikri mudirul ma'had Darul Ulum beserta majelis keluarga. Faddalallahu fi hayatihim wa nafa'na bi ulumihim. Yang terhormat beliau Habib Omar bin Abdullah bin Faqih yang dari Batubara Barat, yang kami harapkan barakahnya. Yang kami hormati pengasuh Pondok Pesantren Taswirul Afkar Langgar Batubara Timur, beliau Kiai Luqman Hakim Zuhdi. Wa kadzalikal mukarram pengasuh Pondok Pesantren Siratal Ilmiyah, beliau Kiai Haji Abdul Mujib Marzuki. Wa kadzalikal mukarram pengasuh Pondok Pesantren Nurut Tulab Bangsal, beliau Kiai Haji Ahmad Abu Hasan, serta para kiai selain yang tidak bisa sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami. Mubaliw kita kali ini beliau Kiai Ahmad Malik Sartawi dari Meteng Ompun Sampang, yang kami harapkan tetesan ilmu barakahnya. Tidak lupa pula kepada semua wali santri, alumni dan simpatisan Pondok Pesantren Darul Ulum beserta tamu undangan yang kami tidak bisa menyebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami. Instansi pemerintah baik sipil maupun militer, utamanya Ibu Kepala Desa Dalaman beserta stafnya yang kami hormati serta kami ta'zimi. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, rahmatullah alaikum. Pertama dan yang paling utama, tiada kata yang pantas untuk diucapkan melainkan kalimat alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matil Islam wal iman, sebagai wujud karunia beserta syukur kita kepada Allah pencipta alam semesta yang telah memberi hidayah kepada kita, sehingga pada kesempatan mubarak ini kita semua dapat bermuajahah serta bermujalasah dalam acara yang insya Allah penuh dengan barakah ini, dalam rangka menyemarakkan haflatul imtihan di Pondok Pesantren Darul Ulum yang tercinta ini, dengan sebuah harapan dan mudah-mudahan dengan maunah dari Allah Rabbul Izzah, dengan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pondok Pesantren Darul Ulum ini senantiasa akan menjadi satu birokrasi yang supel mengikuti globalisasi zaman, serta selalu siap untuk dijadikan cermin dan pandangan umat, sekaligus tidak segan-segan untuk memberikan kontribusi agama di dalam melangkah di agenda-agenda Islam dengan tidak menyelempang dari konstitusi bangsa dan agama,
khususnya memegang teguh pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin amin ya mujib sa'ilin. Afdalus salawat atammat taslimat. Semoga tetap tercerahkan kepada baginda Rasul tercinta. Beliau adalah Nabi akhir zaman. Tiada lain adalah Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mewarnai hidup ini dengan cat nur ilahi, sehingga kita bisa membedakan mana yang hak dan mana yang batil, dan bisa mengarungi hidup ini dengan siratal mustaqim, yakni agama Islam. Oleh karena itu, kita di sini sebagai generasi nyata bahwa kita adalah umat beliau. Marilah kita bersama-sama membaca solawat sebagai rasa cinta dan ucapan terima kasih kepada beliau dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Semoga dengan pembacaan solawat barusan senantiasa kita diakui selaku umatnya, sehingga kita bisa mendapatkan syafaatnya fi yaumil qiyamati yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu beserta tamu undangan yang kami hormati, orang bijak mengatakan waktu lebih berharga nilainya bila dibandingkan dengan intan emas permata. Maka sebagai pengaplikasian kata bijak di atas, langsung saya publikasikan rentetan acara yang sudah kami kemas sebagaimana berikut. 1. Pembukaan. 2. Lantunan solawat Nabi. Sedangkan acara yang ketiga, sambutan-sambutan. 4. Ceramah agama. 5. Penutup garing doa. Inilah susunan acara yang akan kita ikuti bersama pada siang hari ini. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu beserta tamu undangan yang kami hormati, untuk mengharap berkah dan ridha Allah Subhanahu wa taala, marilah kita memasuki tangga acara yang pertama, yaitu pembukaan, yang mana hal ini akan dibuka langsung oleh beliau Habib Omar Abdullah bin Faqih. Maka kepada beliau, wa ilaihi fatafadhal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha ila ruhi Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafina wa qurratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح آبائه من الأنبياء والمرسلين وعلى كلمهم والشهوات والتابين والتابعين لهم بشان إلى الدين. ثم إلى أرواح أزواجه إلى الطاهرة هم المؤمنين سيدتنا خادجة الكبرى وسيدتنا عائشة رضا وسيدتنا فاطمة زوجة الرسول وولدهم الحسن والحسين. ثم إلى أرواح أصحاب رسول الله سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. ثم إلى أرواح الإمام سيدنا علي زين العابدين سيدنا محمد باكر سيدنا جعفر الصادق سيدنا علي رضي رسول حمد وفرهم. ثم إلى أرواح سيدنا إمام خاجر الله خمد عيسى وسيدنا سيدنا عظام قد محمد علي بن رسول حمد وفرهم. ثم إلى أرواح شبرات قد بن فصل عمر بن عبد الرحمن القاص وسي علي بن عبد الله بارز. ثم إلى أرواح شبرات كنت من الشعر وثل البد والبلع حدر الحدد ووصوله وفر. ثم إلى روح كرباني سمداني شابك ذو الجلاني رضي الله عنه. ثم إلى روح سجفر برسنجي. ثم إلى روح سي عبد الله محمد بن سليمان الجسولي. ثم إلى روح محمد على ثابي صيب المولد. ثم إلى روح عبد الرحمن الدباع. ثم إلى روح محمد بن شيخ أبو شيخ البردة. ثم إلى رواية شيخ الوجود شيخ حبيب بن سالم صاحب العناد. ثم إلى أرواح الكتب الشيخ الكتب على حبيب علي
من محمد وصحبه صاحب المسجد الدرر ووصولهم وفروعهم وتلامذته ثم إلى أرواح جميع ساداتنا العلويين ووصولهم وفروعهم والأئمة المجتهدين والعلماء العاملين والصوفية المحققين وأهل الذكر والتوحيد ومشايخ هذه البلاد أجمعين ثم إلى أرواح أولياء الله أينما كان وحلت أرواحهم بشر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ثم إلى الفاظ بسم الله أرواحي ثم إلى أرواحي كي حاجي ثم إلى أرواح حشاديا وأزواجه ثم إلى أرواح أرواحي كحج مهساري وأزواجه ووصولهم وأفرحهم ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وعمواتنا ومسلمين عامة أن الله يغفر لكم ويرحمكم ويؤلي دور في الجنة وينفعنا بأسوار والغومهم ونفع في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan kepada beliau. Semoga dengan adanya pembukaan barusan acara demi acara pada siang hari ini bisa berjalan dengan lancar dan sesuai dengan harapan kita bersama. Amin amin ya rabbal alamin. Menaiki tangga acara yang kedua, yaitu lantunan salawat Nabi, yang mana hal ini akan kami haturkan kepada yang mulia Ustaz Ainal Yakin. Maka kepadanya waktu kami haturkan. Sallu ala Nabi Muhammad, Sallu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Syaraqal badru alaina, fahtafat minhul buduru, misla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi. Ya Nabi salam alaika.
مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا وأخا مستجيب الدعوات ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله كوشا عدد رير سروري أبدا هدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. 5 lembar acara telah kita lewati bersama tanpa terasa. Untuk kali ini menaiki tangga acara yang selanjutnya, yaitu Mau'idatul Hasanah. Untuk itu dimohon kepada semua undangan konsentrasi, jernihkan hati, pusatkan pikiran guna untuk mendengarkan siraman rohani yang mana hal ini akan disampaikan langsung oleh Yang Mulia Kiai Ahmad Malik Sartawi. Maka kepada beliau dengan segala hormat, waqtan wa makanan wa ilaihi faltafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi muhkami tanzilihi wa huwa asdaqul wasifin wal qailin. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا شفيع المذنبين مولانا محمد القائل في حديثه الشريف أولادنا أكبادنا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحقي وبجاه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد.
أصحاب الفضيلة Sami Mulja Torsi Abtina Amulja Aki, ajunan seteja para sadah, ajunan seteja para habaib, ajunan seteja para masyayikh, para alim, para ulama, para asatid, ajunan para undangan, para bapak juga ajunan para ibu. Langkong ipon Fadilatul Mutahhar ajunan semulja As-Sayyid Al-Habib Umar Ibn Abdullah Bil-Faqih, sada ajunan abtina sangat amulja aki Fadilatul Mu'azzam ajunan semulja Kiai Haji Ali Zuhdi, sada ajunan abtina sangat amulja aki Fadilatul Muhtaram ajunan semulja Kiai Haji Abdul Mujib Marzuqi, sada ajunan abtina sangat amulja aki ajunan seteja para masyayikh, ajunan seteja para ulama, ajunan seteja para sepo, para guru. Si abtina tak nyebut asma-asma ajunan, setentona tanpa nyebut asma abdi dalam da ajunan seteja sangat amulja aki. Tak ketinggalan imut mudir hadzal ma'had, mudir hadhil madrasah Darul Ulum, Fadilatul Muwaqqar ajunan semulja Kiai Haji Nurul Abidin, sareng seteja keluarga pesantren, sareng seteja keluarga telum, sada ajunan seteja abdina sangat amulja aki, jajaran penitia pelaksana acara haflatal ikhtibari wal imtihan kesempatan siang hari mangken halaman Madrasah Darul Ulum, langkong-langkong ajunan seteja para asatid, seuntuk ajunan kesempatan mulja siang hari mangken abdina ngaturakin da keajunan Allah Subhanahu wa taala kalaban pamator jazakumullah an tarbiyatikum, jazakumullah an ta'limikum, jazakumullah an talamidhikum awfal jaza. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin Allahumma. Sada ajunan abdina bangga benda ajunan seteja para asatidah abdina sangat amulja aki. Tak ketinggalan imut bapak kepala ti sakat nito tempat, sarang seteja jajaran ipon, sada ajunan seteja abdina juga sangat amulja aki. Aulia talabah ajunan orang sepona murid, ajunan orang sepona santri, ajunan para bapak juga ajunan para ibu, da ajunan seteja abdina juga sangat amulja aki. Kesempatan siang hari mangken eka dinto halaman pesantren ngereng kaula ajunan nambahin poci, nambahi pangalam ngatoren syukur da keajunan Allah Subhanahu wa taala atas papareng tamdaan nikmat sehat, atas papareng tamdaan nikmat sempat, setentona kalaban sehat ben sempat kaula ajunan ia terakida pada kadito tempat menuin undangan sahibal manzil Kiai Haji Nurul Abidin sekeluarga dalam acara tasyakuran dan acara salamatan. Sementara muka para rabu sepada mulja kalaban rabuna ajunan seteja langkong-langkong, rabuna ajunan para habaib, rabuna ajunan para masyayikh, para sepo, para guru, para ulama, rabuna ajunan karabat taretan kancapereng teletatangke mantar muka kak dinto lembaga Darul Ulum, mantar muka sajan atamba minggu, sajan atamba bulan, sajan atamba tahun. Allah Subhanahu wa taala namda barakan dan manfaatah. Amin Allahumma. Sehingga nak keluar dari kak dinto lembaga minimal nang setiap tahun ngeluaraki murid laki sesalih, ngeluaraki murid bini sesalihah, ngeluaraki nak foto santri laki santri bini sengakungin ilmu, ilmun barakah,
ilmun manfaat. Amin Allahumma amin. Dari kadinto tapangkian mulja isyang aremangken ngireng sambut kalaban arang sarang maus kalema alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat asarta salam manturmu ketep-tep ngatorakina da kaajunan kuste kanjeng Nabi Muhammad ban ilanjut akin da keluarga telemah santri murid sahabat rahmat ban salam manturmu ke terus akin da orang-orang secakang arok-torok parentana mampu ajawin laranganna manturmu ke rahmat ban salam rezeki akin da keluarga besar pondok pesantren Darul Ulum ban rahmat salam manturmu ke rezeki akin da kaula ajunan sateja dahkan penyer pada kana foto kantos kare kiamat angka tanangah. Amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin. Isalastarina pamator saya sebut para bapak para ibu abdina ikasokanin sarang mudir hadhil madrasah ajunan simulja ke Haji Nurul Abidin sekeluarga epakon hadir da kadinto halaman telem epakon dateng da kadinto halaman madrasah mangkin ajunan sakecek dalam nyampayaki sakater hikmah maksud bentujuan kadinto lembaga isyang arimangken abadaki acara imtihan. Tanah apa maksud bentujuan na kadinto non dari kadinto ngireng abdina nyoon tidak keajunan para masyayikh para ulama para habaib saungkuna ulama abadaki acara imtihan neng lembaga madrasah pondok pesantren kong langkong isabe neng akhir tahun pelajaran 7 nak dinto tak jauh dari 2 cepon ulama. Nomor sitong acara tasyakuran senomor 2 kento acara salamatan. Apa arten acara tasyakuran? Para Rabu sepademulja melalui acara imtihan melana para wali santri orang sepona murid sepa hadir kada sebelum para habaib sebelum para ulama karena acara imtihan kento hakikat pak bu beni kasokana beni tujuanna beni kaparlona mudir beni kaparlona ke Haji Nurul Abidin beni kaparlona para asatil tapi kaparlona ajunan sareng potra-potren ajunan para Rabu sepademulja ajunan ipapolong eka dinto halaman pesantren keng nam taakin perak nam taakin bunga nam taakin senang nam taakin syukur da keajunan Allah subhanahu wa ta'ala atas papareng nikmat agung seyatoraki da keajunan tanah pakai intonon ajunan iparingin atatangke ajunan iparingin semna dari telima kay Nurul Adkayai Nurul Abidin ajunan iparingin semna dari kak dinto pesantren ajunan iparingin semna dari kak dinto madrasah kong langkong ajunan iparingin sempat nih tep potra-potren ajunan dak kak dinto lembaga kak dinto aropaki tor ator sesangat mulja pak kamuljaan ka ento sepekal eka bunga di ajunan seteja daik idilem kau diantunya bi lebih pekal eka bunga paki neng kau dian akhirat. Ulama ada bu para bapak para ibu ni'amul ilahi alal ibadi kathirah wa ajalluhunna najabatul auladi. Nikmat setabur dari ajunan Allah subhanahu wa ta'ala ada kaula ajunan ka ento banyak pak bu mun metonga nikmat mun metonga rahmat dari ajunan Allah dan kuleban pancin dengan tak kira mampu metong tanah papole Allah subhanahu wa ta'ala melalui kitab Al-Quran sepatoron ampon aseng gek kaleban debu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kaketang kebulah mun metong atang nikmat mun metong atang beri kakek tak kira mampu metong dari lampuan Allah dari paratena Allah dari perhatian Allah dari sayang Allah dari sokin Allah. Namun para Rabu sepademulja dari nikmat-nikmat sepekus dari nikmat-nikmat siakung beda nikmat pak sewajib eka punga bi kaula ajunan siwajib eka ngain bi kaula ajunan siwajib esyokoren bi kaula ajunan wa ajalluhunna najabatul auladi di antara nikmat-nikmat siakung boleh pak siwajib esyokoren bi kaula ajunan ibila kaula ajunan kento paringin kacong cipting uning maca Al-Quran
paringin kacong cipting uning rokona iman, paringin kacong cipting uning rokona Islam, paringin kacong cipting uning perentan Allah, paringin kacong cipting uning larangan Allah, paringin kacong cipting uning ilmu agama, ilmun barakah, ilmun manfaat, kamuljaan kaintonon beni namung ikan dia kacong ciping kaula ajunan tapereng sepon bekal ngampung perak ngampung seneng ngampung gegen ngampung muljan ngampung pangkat baik idilem kau dian tunya lebih pagi nang kau dian akhirat angka tanang amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin. Para rabu pada mulja orang andi anak tahu maca kitab, orang andi anak ngakungin gelar ustad, mun bini andi gelar ustad, mungkin tak patah eka perak pak, waktu ki odi alam tunya, mungkin tak patah eka bunga pak, karena kula ki ikara samanis, karena buja ki ikara saacen, baru laku du malam ten kula ben panjenengan pak, waktunya belada pada kekerungan, la ada arpen udi pole, saat kadis sanon kacong cipting kaula ajunan, selulusan madrasah, panapa pole lulusan pesantren, ngakungin ilmu, ilmun barakah, ilmun manfaat, saat emak benembu parapan aklawub nyace nyabah, kalau wara dari kaudian alam dunia, barang kadada kaudian alam akhirat, kacong ciping kaula ajunan beni repot so senangis, kacong ciping kaula ajunan beni repot so se alolong ben atuwat, kacong ciping kaula ajunan beni sibuk so se arep sangkolan, tapi saat emaknya cek nyabah kepong bina poton maca aki Al-Quran, bada se maca surat Yasin, bada se maca surat Ar-Ra'd, bada se maca surat Waqi'ah, bada se maca surat Al-Mulk, bahkan bada se ngetok ka kopeng apa iwaktu mak lanya cek nyabah, iwaktu mbuk lanya cek nyabah, bada kacong atau bejeping se ngetok ka kopeng noro aki mak mun se mati amman, noro aki bu mun se mati ambun, la ilaha illallah, mun ikiram mak se ketok, mun ikiram bu se ketok taun ni kamaknan iketok akiban maknan tada pangeran angin Allah na pahasiat ke entonon, mun kadung noro akim nak se ketok, mun kadung noro akim bu se ketok, maren noro aki pas cegek nyaben, maren noro aki pas tada nyaben, maren noro aki pas sete pas mate, panapa boleh tak nyeparakan uraka pak, makin nyeparakan uraka mak gela sebelum sete teka hajat ngucap kalimah la ilaha illallah dari nurakan bekal iba tak ada ke dalam swarga. Amin Allahumma amin Allahumma. Keintonon satu aja keinto barakan andi anak pas sekolah madrasah, barakan anak lulusan pesantren, ngakungin ilmu, ilmun barakah dan manfaat. Para rabu pada mulja nyangkolen ilmu kak dinto pak, wajib benih ka Kiai Nurul Abidin, nyangkolen ilmu dak ka potra-potren ajunan, wajib benih dak ka para asatir, si wajib nyangkolen dak ka ilmu, sekatempuan dunia akhirat panjenengan tibi pak ka potra-potren. Tetapi karena Islam kento dinu yusrin, agama gampang, dinu ta'awunin, agama patang tolong, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, panjenengan setak sempat nyangkolen tibi dak ka ilmu dak ka potra-potren, panjenengan setak bisa ngajarin tibi dak ka ilmu agama dak ka potra-potren, dibudin kewajiban cokop dak ka panjenengan tuli tetep kamu sholat ustad serok ngorok Al-Quran, tuli patorok kalangker kiai sing ngajarin Al-Quran, tuli pasrah akidah ka madrasah sebeda edairan panjenengan, tuli pamangkat samaren lulus dari madrasah tetep ka pesantren, apa-apa para rebu pada mulja, karena keintok kewajiban ajunan dibudin kewajiban panjenengan wajib masrah aki. Ketika dinto Kiai Nurul Abidin sareng para ustaz kento geng nolongen na panjenengan dunia akhirat, mana bisa tolongin bi Kiai Nurul Abidin, mana bisa tolongin sareng para asatir
panjenengan deki setakepe i dalam seksa kubur, panjenengan deki secekak i dalam seksa neraka. Tatapena para rabu pada mulja saat ajunan ampun masra akidah kak dinto lembaga, saat ajunan ampun masra akidah sebagian pesantren, maka makin siandi tanggung jawab untuk ngajarin ilmu nyangkolen ilmu agama. Ingki kiai sepatoroen kacong jeping kaula ajunan Ustadz si Aladin potra-potre kaula ajunan dari kak dinto nikmat agung kento tore beliin pole Pak Bu asyokor tore kesempatan siang are mangken kalaban arang sarang maus kalema alhamdulillah alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat wa ala asyrafi amdiyaihi askat tahiyat. Para rabu pada mulja ulama ada buah kita malaqiyallaha ahadun bidhanbin a'zama min jahalati ahli. Panjenengan berangkat laku du malam ke alam kubur Pak, tada nyangutu selebih arwat aki nyangu takalero selebih nyang sara aki nyangu salah sesangat maposang ben mabiring sang i alam kubur etempeng dari atina kacong jeping i dalam kabadan butuh dak ilmu agama. Atina kacong jeping i dalam kabadan belik sementara kita uning iman ben Islam, tauning perintah Allah, tauning larangan Allah, tauning halal haram. Calaka reng tuan i waktu mangkat ka kubur teh lamba ki odin ki tibasan kacong ai rot-torot tak toman ipasraki kalangker untuk isang kolen Al-Qur'an, tak toman ipat etetep ka madrasah, tak toman ipatorok ka pesantren. Reng tuan namung sibuk kalaban urusan tabu, reng tuan kalaban namung sibuk senyangkol na dunya sehingga mangkat pagi pulang sore lah tak mikir ilmu agaman kacong jeping tinglah berang kedereng tuan para rabu pada mulja anak itin akhir dalam keadaan pelik kita uning iman ben Islam, tauning perintah Allah, tauning larangan Allah. Anak saya tak bajang ya alam dunia man saya amuk ilmu kubur teh, anak saya tak apa saya alam dunia reng tuan saya ketempuan ya alam kubur teh, anak saya maksiat ya alam dunia ada kamteng sanyon tatangke, ada kamteng aja mata tangke nyabu aperian ke aba aperian ke bangsa reng tuan saya tak pekot kalaban seksaan ketempuan parkaran ya alam kubur. Alhamdulillah ajunan siampun nete potra potren dak dinto lembaga di lebih ampun ikau ningin tibi bi ajunan potra potren lah hatam Al-Quran, potra potren ampun lah uning iman uning Islam uning perintah Allah uning larangan Allah lah uning abajang uning ibadah. Para rabu pada mulja tore kabunga tore paperak bi ajunan karena keintonon saya kasangwa panjenengan laku du malam ke alam kubur ngereng montoro uning acereta na Pak lamba zaman Nabi Isa alaihi salatu wassalam pernah beda kejadian Pak. Panapa kejadian zaman Nabi Isa kento Nabi Isa intar apa miosan Pak dari Martin intar acelenan kakamna Nabi Isa waktu kento intar dakwah atu ilmu nyabarakin ilmu dak kampung-kampung. Akhirnya Nabi Isa waktu kento lebat isitong panguburan teh pengkira panguburan kento beda lorong. Nabi Isa lebat isetin panguburan kentonon pas ngiding lolong Pak, ngiding tuat ngiding rengkasakian Pak keluar suara dari kubur tinggal semak dari kubur kentonon benih karo papadeng suaran Ustad tetapi panapanun papadeng orang abadereng lake parapan esek sabi malaikat badereng lake parapan nyamuk kalaban seksaan idalim kubur kentonon. Nabi Isa namung tajengak Pak alang-alang tak bisa karena malaikat sengamuk malaikat senyiksak ento benih kasokan na tibi tapi beda semerenta beda semakon pasera semakon Allah subhanahu wa ta'ala. Berangkat Nabi Isa Pak neros aki perjuangan na berangkat Nabi Isa ada Pak sajian semangat untuk nyelamat akin umat sekiodi alam dunya malaikat pada nasib kalaban umat sepapadeng seksaan na alam kubur alam barzah. Para rabu pada mulja totok lekas Pak karena waktu ampun cukup malam saampun Nabi Isa paleman dari pengajian lebat pole panguburan ternyata orang gelak sebedai jurang terbas ke apoy neraka Bu
iyalle ampunan mangken bi Gusti Allah dak kepunan seterbes ka swarga orang gelak la perak non muantera ternyata reng lake genteng sementara gelak waktu ki badai jurang apoi neraka tak epangki sekode karo ekeding lolo ngaben iki iceling jeneng ate epangki barbu sepada mulja ting layalle genteng muan reng lake tera. Akhirnya Nabi Isa timbul pertanyaan nomor sitong arapa orang romi seksa apa tulisan apa salan nomor 2 orang romi iyalle dari curang seterbes ke apoi neraka kekepunan seterbes ke swarga apa keng tulisan la tada atau betusan ki bade keng bade orang sengangkes bade reng senolongin para rabu sepada mulja walamna wasala ila baitihi shalla rak'atain sampuna Nabi Isa ada pada kata 5 asalat 2 rakaat wa ba'dal faragh min salatih sampuna Nabi Isa totok dari salat mari dari salat yang ka tananga mator da kaajunan Allah subhanahu wa ta'ala epakwa pamatora Nabi Isa ya Allah jan kulat ro'o ning akuste anapa orang karomi isek sabi ajunan panapa salan panapa takaleron pamator se pertama se nomor 2 kuste sampuna orang kento sampuna abdina paleman dari pengajian lebat pole ekoburan ternyata orang gila ampun ipindah dari seksaan nada ke dalam swargan pertanyaan abdina panapa keng letusan lata ada ingki kustami yalle bi ajunan ke dalam swarga panapa tusan ki bade keng bade orang sinolongin bade reng sengangkes tak abid pak dari pamator kento rabu malaikat Jibril kata 5 Nabi Isa pak untuk mendapat 2 jawab dari 2 pertanyaan Nabi Isa dari 2 pamatoran Nabi Isa ternyata pak piar saaki jawab dari ajunan Allah subhanahu wa ta'ala ya Isa innahu mata asya wa mundu mat kana fi adabi Isa aroreng lake rokini sek sabi sengko arwa mangkat ka kubur nya ngutus Isa tak lemat obat arasalan jeng umur aben parapan kodu bantusa taperpak kalaban aja lah arwa mulain mata Isa tak belembel tak cat pecat tak buambu dari tang seksaan arwa dibudin setengelin kakiro Isa mator Nabi Isa pak bu engki kuste abdin ampon ngakeli abdin ampon ngauningin mangken ja orang gila esek sabi ajunan keng karena yang ngutus ada ke dalam kubur se nomor 2 kuste mungkin lakaran kento esek sabi ajunan gara-garanya ngutus ke kubur na iyalle dari curang seterbes ke apa neraka de ke kebunan seterbes ke swarga panapa keng tusan la tada panapa tusan la bersih panapa tusan kibada keng beda orang senolongin iya bener sangka anak kakek Isa saungkun reng lake rutusan kibada Isa keng beda senolongin beda sengangkes beda seabela beda senyafaatin aduh kuste teroo ning ajan kula pasera orang senolong kento kuste pasera orang sengangkes kento kuste pasera orang sengalle dari jurang seterbes ka neraka de kebunan seterbes ka swarga pasera orang kento kuste jawab dari ajunan Allah subhanahu wa ta'ala da iya Isa reng lake se mate ruah iwak to mate ati nabinin parapaan hamil ati nabinin parapaan ngandung akhirnya si lake calaka i dalam kubur siang hari siang malam imummu kalaban seksaan tinggal abid bini si hamil i alam dunia walada lahir baji lake thumma rabbathu irabat isabi embun baji lake yatim lake jiriah hatta kabura sampai dewasa derma dewasa kuah jak saking aja baja mangken jak saking anak dan kuleban panjenengan dapat ka umur 7 tahun ara apa mula dapat ka umur 7 tahun biasan kacong ciping mula umur ada pak ka 7 tahun lah kecak pak apa bukti kakecaan na lah bisa kelampian TB tak usah pasang aki bisa ngumpat TB tak usah tulang biimbun mun angingi ben seterus tahu akila TB tak usah bento biimbun nah ika dissa pak mula anak kento dapat ka umur 7 tahun idilim kabadaan penter tor kecak wajib reng tuan yang kulen ilmu agama mun tak sempat sinyang kulen ilmu agama tuli pamasok ke madrasah tuli tetep ke pesantren mun tak ketempo na pancin dengan akhirnya bararabu pada mulja zahabat bihi ilal kutab biindu kento sila kacong kento dewasa tonton pasraki patoro pamasok ke lembaga ngincam teluh pamunduk sekolah ke 5 ke Nurul Abidin
Cinglah dapat ketelima ke Nurul Abidin pak etare mabi ustad kacong gitu ngadep ke ustad mayu cong kakek setiana ikwa mula anda ngaji nak waktu kacong gitu ngadep dah ke kurun nun man kita mari seksaan kopur man nyumek kalaban seksaan kopur akhirnya bi ustad kento tonton kacong kento nun mayuna noro aki macam bismillahirrahmanirrahim mak le berokana ilmun kakek mula anda ngaji setia cong mayu noro aki cong ya kobi ustad bismillahirrahmanirrahim kacong kento noro aki non bismillahirrahmanirrahim ibalin panapa bi kay Nurul Abidin tonton panapa kacong kento bi ustad ngireng imatura akin kalaban nyebut asmana Allah siapa reng raja-raja na nikmat Gusti Allah tor siapa reng kenin nikmat Gusti Allah mulain kau ngaji ilmu agama itonton manika non dikurun tonton bismillahirrahmanirrahim arten ki puru karuah nah mulai dari jerinya Isa cepon Gusti Allah tinglah kacong ay alam dunya tinglah kacong ay atas bumi latau nyebut nama Allah bismillah latau ngalem sengko ar-Rahman ar-Rahim kacong latau ngalem sengko latau nyebut nama Allah pas tak cecing ko Isa seneros akin seksan naman ilim kopur pas tak tegeng ko senyeksan naman ilim kopur gara-garaan an latau macam bismillahirrahmanirrahim pas katipana pabungan panjenengan teh kata pana papera ke panjenengan bo semang kedelaku dumalem ke alam kubur sementara potra-potren ajunan lah hatam Al-Quran lah penter maca Al-Quran lah bangal norok darusan tanpa boleh si andi potra lah andi jabatan ustad andi potra andi jabatan ustad kata pana papera kenon launing ilmu agama ilmun barakah ilmun manfaat bagus tengkalakon ke Allah mapan tengkalakon ke kabulan Allah kata pana papera kering tuan mak kata pana papungan panjenengan duh non kelanon para rabu sepada mulja orang kento tinggal dapat ke alam kubur panapa boleh saya tak selamat pak panapa boleh saya jalaka pak saya selamat ki pakun ngantos rep ngarep rem kerem dari nak potos yodi alam dunya ki pakun ngantos duan orang syodi alam dunya debun Sufyan Ats-Tsauri pak dalam sebagian kitab al-ahya ila du'a al-amwat ila du'a ahwaju minal ahya'i ila ta'ami wasyarab orang selamate kentonon mambu majabu aja para puju para guru sesalamat kento pak panapa boleh saya tak selamat pakun sangat butuh sangat parlo sangat hajat de rem kerem du anak potos yodi alam dunya apa boleh para pankarem dalam seksaan pak lebih butuh teng diri reng udi alam dunya de kanase ben aing reng udi alam dunya saya rasa tak parlo de kanase ben aing kelanon malik ki puru kendateng dalam keadaan lapar ajunan mulai kol sitong sengantos abuh tak sabar salera pak sebab lapar ben arjeng tinggal beriin nase mesem kapti para rebu sepada mulja nah rengkopur kento lebih perak lebih bunga lebih seneng bila narem kerem dari nak foto sebagus alam dunya muntak tomani pas sekolah ngirim apa nak poton ke kopur muntak tomani pa monduk ngirim apa nak poton ke kopur bening ngirim Fatihah teh muntai pa sekolah madrasah bening ngirim Fatihah teh muntai pa munduk teh sabak ke lembaga tapi ngirim patena ngirim popopo ngirim kol karing tuan para rebu sepada mulja dan terpada selamat angkat tanangah amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma ni kanun tadi saya ngain imtihan benih kaparlo na kay Nurul Abidin benih ba imtihan benih kaputon na para asatir kento namung abri tempat benar eka aki kento kaputon na pancin dengan ajunan makle asyokor da ka Allah subhanahu wa ta'ala kesempatan siang hari mangken kalaban syokor ba pancin dengan siandi anak bagus sajan tambah bagus amin Allahumma amin Allahumma
Saya pertama, saya nomor dua para rabu saya pada mulja tujuan imtihan kento acara salamatan kento teretan. Tujuan imtihan kento acara salamatan. Kenapa saya salamatan nah? Nyalamat na madrasah, nyalamat na pesantren, mulai bangun, kantos kare kiamat, mancer tada pencaco penah angkat tanangah amin Allahumma, mancer tada rintangan nah amin Allahumma, mancer tada sangkarokin amin Allahumma, Kiai Nurul Abidin mancer tak berangkat ke dalam suarkan, mun tak tela bedekan teh sebisan ros aki ibu di alam dunya angkat tanangah amin Allahumma. Amin. Senomor dua acara imtihan kentonon panapa saya salamatin nyalamatin santri lake ben nyalamatin santri bini panapan saya salamat enah. Saya pertama nyalamat enah akala male sehat. Saya nomor dua nyalamat enah betena male sehat. Karena orang nyari ilmu kento minimal ngaputu akidah kedua perkara. Nomor sitong kutu sehat akalah, nomor dua kutu sehat betena. Nak sehat akalah, gena akalah. Mun betena tak sehat, tak bisa masuk ke madrasah, tak bisa beli ke pesantren. Nak sehat betena pak, mun tak buluja akalah. Sengak-sengak kenceng atamanco, sengak-sengak kenceng atai dalam madrasah pak. Karena tak ada akalah, repot kasih murok non. Jadi itu akin isi yang aremangken. Niatnya lamat tenah santri, laki santri bini. Mantermu kesehat akalah, ben sehat betena angkat tangan apa? Amin Allahumma, amin Allahumma, amin Allahumma. Senomor telok para rebu sepada mulja panapa saya salamat anda melalui acara imtihan. Nyalamat na ilmu siampon ikaole bi potra-potren ajunan nyalamat na ilmu saya tulangaki dari tahun-tahun siampon tabongkor daik ilmu saya ikaole kento sakonni tanah pole ilmu saya ikaole kento banyak salamat na makle teti ilmu saya barakah makle teti ilmu saya manfaat amin Allahumma ilmun mun barakah pa ilmun bun manfaat deki tinglai panggil ke dalam swarga kacong jeping kaula ajunan benipah nuk ngelonok alim bayi ketibi ke dalam swarga tole kangan tole kacer ciling ada ciling budi kematang emak kematang embu kematang teretan kematang bele kematang tatangga kematang kancah orang kento mun reng selamat tak ketibi ke dalam swarga pak karuan ng Al-Quran وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Orang-orang sandi pangatako dah ke Allah iwaktu panggil ke dalam swarga beni mangkat bang sebang tapi mangkat zumara ay jamaatin ba'da jamaah tekus apa kelompok pak marin kelompok berangkat kelompok syanyar berangkat dah iya kia orang semasuk akan neraka deni alim bayi ketibi deni eseret ketibi deni ujung kaki ketibi abang rombong pak sabab sia maksiat ni alam dunya nunggu orkes beni ketibi ajoget beni ketibi nyabung beni ketibi nyabu beni ketibi taruan beni ketibi Allah subhanahu wa ta'ala anyun tuaki kareng kafir saya panggil ke dalam neraka وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. Orang-orang kafir jadi ben orang sepada ben lalakun orang kafir tatoro perintah Allah arompak larangan Allah beni ibuan ketibi ke dalam neraka tapi abong rombong deki saling tarik saling kibas saling mantar pada selamat amin Allahumma. Ilmu mun la barakah ben manfaat beni masuk ke TV ke swarga nyari mak nyari embu nyari taretan nyari belah nyari kancah nyari tatangga bilebih ke Nurul Abidin deki pak boh beni namun keluargan pak sesare tatangga santri nuruk buntek pagi kapi amin Allahumma amin Allahumma. Tapi mun la ilmun tak barakah pak mun la ilmun tak manfaat pak akan disi terjadi je mangkin banyak ring alim pak karo pinter peta pak tinggi congok tengkala kon tak cocok kalaban ilmun banyak ring tahu maca Fathul Muin pak kengki mabuduan pese pak banyak ring
anten termaca kitab keng kilangka kareng tua duan pak banyak reng penter maca kitab keng kilangka ka kurun pak mun latak baraka ilmun mun latak manfaat ilmun maka tusenya labatakin orang lain orang jadi deki bekal icurungap akin ka dalam neraka sebelum reng kafir ibuang ka dalam neraka. Coba Ibnu Ruslan di dalam kitab Zubat wa kullu man bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang yang tak beraka ilmun, orang yang tak manfaat ilmun, orang yang sekerokun tahu nyacam apa ngajian ke beraka temur, dicolon keluar ayat, dicolon keluar hadis, dicolon keluar jebun ulama, keng ilmun tak nyerap katengkan. Paku wadaki bi Gusti Allah, lima taquluna ma la taf'alun. Kake mak kerokun tokang petta ke beraka temur lik, mak tak sesuai petan ben lakon. Itu kanin bi Allah nyon sapora, reng setak beraka ilmun, masuk ada ke dalam neraka sebelum reng nyemba arca masuk ke neraka. Berarti ngadaan ben reng kafir pak. Orang sandi ilmu tak berakah, orang sandi ilmu tak manfaat. Dari kadin toh melalui acara imtihan selamat enah ilmu seekor lebih potra-potren ajunan baik sakonni ilmu kento atau bebanyak maka itu akin isyang ari mangken mantermu kececia ilmu seberakat manfaat angka tanang apa bu amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin titik ngain senga acara imtihan beniin mainan beni acara get jogetan beni cara kerja kento positif sangkolan dari ulama positif sangkolan dari bangsa sepo 72 acara tasyakuran dan acara salamatan mancer muka acara tasyakuran dan acara salamatan eka dinto halaman Darul Ulum mancer eterem asarang Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma bila eteremah lalakon isyang ari mangken pondok pesantren Darul Ulum sajen atamba are sajen atamba minggu sajen atamba bulan sajen atamba tahun sajen atamba barakan sajen atamba manfaat minimal nang setiap tahun ngeluarakin santri laki sesaleh ngeluarakin santri bini sesalihah ngakungin ilmun barakah ilmun manfaat 2000 angka tanangah paling manci duan pancinengan untuk nak potobo duan pancinengan lebih manci tempang duan reng alim duan pancinengan lebih manci tempang dari duan reng wali mun untuk nak foto ngereng bu angka mancermu ke potra-potren ajunan sepa sekolah nengka dinto lembaga itu yakin nak foto sema punga tunya akhirat angka tanang bu amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma barakah oleh berakan kurun oleh berakan bengesepon amin Allahumma amin keran kainto para rebu sepedemulja sebisa abtina nyampayaki dari sakater hikmah acara imtihan nyacam abtina dari ada kantos akhir mantermu ke cetia tambahan ilmu sebarakah cetia tambahan ilmu semanfaat khusus sedak kapanyampai secara umum dak seteja pamiarsa angka aki tanangah amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin salalopot kurang lebih nanyong sapora sebanyak langkong-langkong dak ke Nurul Abidin sekeluarga kak dinto sebisa sampayaki sebener kento papareng dari ajunan Allah selopot tak cocok dak ke ajunan kento betul dari kegendengan nah dari keputuan Ahmad Malik Tarsawi dari kak dinto abtina dak ajunan sekeluarganya on sapora sebanyak wa sallallahu wasallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ma uridu illa al-islaha mastata'at wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak para ibu kento jen kulai pakon adua marenda keajunan ustad panjenengan ngalak bak sepurse beriin aing nganenga pas aing kento deki selen ke dalam ebak santri lake santri bini panginum sekasokan tak kasokan tak apa-apa sekasokan tak kasokan tak apa-apa kento semanti beni duan malik raja tusah malik colon sering maksiat semanti duan panjenengan bu semanti duan panjenengan pak ngireng iwaktu abdina kento adua panjenengan aten niat mator akacong ciping da ke Allah subhanahu wa ta'ala iwaktu ten kula para pan adua aten panjenengan aniat matoro akacong ciping
dak ka Allah subhanahu wa ta'ala mulai patoro dak ka Allah kacong cipting kau la ajunan keluarga kau la ajunan pecre selamat ontong selamat dunia akhirat amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil aghyar ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل العسير بجاه النبي البشير النذير. اللهم الطف بنا في تيسير كل أمر عسير فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك التيسير والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا وأولادنا وبناتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم بارك لنا في أزواجنا وأولادنا وبناتنا وتلاميذنا ووفقنا وإياهم لطاعتك، وارزقنا برهم وارزقنا برهم وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إن كنت كتبتنا عندك أشقياء فامه عنا اسم الشقاوة واكتبنا سعداء واكتبنا سعداء واكتبنا سعداء، فإنك قلت وقولك الحق يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا ويسر أمورنا واقض حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.